يا عبد الله, хӀара Делан лай, يا غالي, хӀай Делан дозанаш тӀехвуьйлуш верг, хӀай къаркъа моьлуш верг, сигареташ уьйзуш верг, нехан хӀума тӀекхуьйцуш верг, харцхьа лелаш верг. ماذا تنتظر, хьо стенга хьоьжуш ву? Хьо стене ладугӀуш ву? Хьо хьоьжуш ву те хьайн са хӀокху метте хьалакхаччалц? Ахь гӀар-гӀар даллалц хьоьжуш ву те хьо? فتقول رب ارجعون, тӀаккха ахь эр долуш: Везан Дела, юханехьа вахийтахьа со, я АллахӀ. Вен ма вехьа со, я АллахӀ, юханехьа вахийтахьа баха. Оцу хӀумане хьоьжуш Ӏаш ву хьо? أم تنتظر أحد الورثة تذكر فيتصدق لك؟ Я хьо хьоьжуш ву те хьайн верас, хьайна цхьа дика хӀума а дина, оцунга са а туьйсуш, тӀаккха Делан къинхетамах дог диллина, хьо Далла дуьхьал дӀавахаре сатуьйсуш ву хьо? الآن، الآن, хӀинццехь, хӀинццехь, хӀара Делан лай. لا تتأخر, тӀаьхьа ма тетталахь, بالتوبة إلى الله, Деле тоба делахь. Деле тоба делахь, Далла муьтӀахь хилар сиха делахь.